Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika walengeza za maphunziro a ulere a primary ndi secondary kuyambira Januwale chaka chamawa. Dziko la Scotland lati lidzipereka pothandiza ntchito yopiritsa patsogolo maphunziro komanso ntchito za umoyo m'dziko muno. Ndipo bungwe loona za magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama la Moscow lati kuchepa kwa anthu omwe ali m'masako osiyanasiyana kukulepheretsa kupititsa patsogolo khalidwe losunga ndalama. Takulandirani mu nkhani zathu. President Mutharika watsimikiza kuti boma likugula chimanga chokwana matani 200,000 kuchokera mdziko la Zambia kuti lichepetse vuto la njala lomwe lili mdziko muno. Poyankhula pamwambo wa chaka chino wa mulako wa alomwe kumulanje, Profesa Mutharika wati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ena amabisa chimanga ndi cholinga choti apange phindu kuchokera kwa anthu osowa. Charles Chindongo komanso Zione Chisale ali mbalipoti ili lomwe akuwerenga Beatrice Juma. Kulengezaku kukubwera pa nthawi yomwe ripoti la MVAC laposachedwa apa lasonyeza kuti anthu oposa 4 miliyoni mdziko muno akumana ndi njala akudikira kukolola mbewu zawo. Profesa Mutharika wadzudzulaso khalidwe la anthu ena ogulitsa chimanga omwe amabisa chimanga ndi cholinga chofuna kupanga phindu pa anthu osowa. Ndimamva kuwawa kwambiri kuti ana akupulika njala kwa palibe chimene ndingachite nthawi imeneyo. Koma tsopano ndiosangalala kwambiri kuti posachedwa pano njala itha. Chifukwa tikugula 200,000 metric tons ku Zambia. A Minister of Agriculture and my official natuma ku Zambia zulo ayankhulana agwira zonse za mtengo za transport zonse tagwirizana posachedwa pa chimanga chiyamba kubwera kuno. Poyankhula pa zakupezeka kwa fetereza, President Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira mtundu wa Malawi kuti akuchita zotheka kuti mbewu komanso fetereza zipezeke nthawi yolima isanafike. Poyankhula kumayambiriro, Paramount Chief Kaduya apemphanso anthu awo kuti akhale ndi udindo waukulu osamalira zachilengedwe kuti athane ndi mavuto ena akusintha kwa nyengo. Ofotokoza Master of Ceremony anena kale kuti tikuyendera anthu osiyanasiyana m'madera amene timabwera kuno. Ndi anthu anafotokoza madandaulo awo kapena mavuto awo. Mavuto omwe amakumana nawo Amalawi tonse kuti tigwirane manja pofuna kulimbikitsa ntchito yakuthana ndi kusintha kwa nyengo makamaka posamalira ndi kubwezeretsa chilengedwe, pofunanso kuti tigwirizane ndi masomphenya anu bwana, komanso ndi kuthana mavuto omwe amaza kamba kakusintha kwa nyengo. Mwambo wa chikhalidwe wa masiku atatuwa wachitika pamutu oti kukhala ndi mtima wopirira pothetsa mavuto limodzi. Pakadali pano, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika walengeza za maphunziro a ulere a primary ndi secondary kuyambira Januwale chaka chamawa. Simon Shumba ali ndi zambiri kuchokera kwa Achonde kumulanje. Kulankhula kuti nantindi cha anthu, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anauza makolo kuti atumize ana awo ku sukulu. Sukuluyi ikayamba ya ulere chaka chamawa. Iye anati boma lake sililola makolo omwe adzingokhala osatumiza ana awo ku sukulu kuti boma lidzawalanga. Kuyambira January 1st, school fees, secondary school, Lake Primary School, zikhala za ulere. Mtsogoleri wa dziko lino anapemphanso Amalawi kuti azisunga mwambo komanso kuti asinthe kaganizidwe
pamene amaonera zinthu kuti dziko lino litukuke pachuma komanso chitukuko. Simeni Shumba, MBC, Chonde, Mulanje. Bungwe la mulako wa alomwe lati lidzafotokoza bwino tsatanetsatane wa ndalama zomwe lagwiritsa ntchito pa mwambo wa chaka chino wa mulako wa alomwe omwe wachitikira mboma la Mulanje. Wapa mpando wa mwambo wa chaka chino a Felix Tambulasi atsimikizira President Professor Arthur Peter Mutharika yemwenso ndi mkulu oyang'anira bungweli kuti komiti yomwe yayendetsa mwambowo posachedwapa ikhala itakonzeka kupereka ripoti la momwe agwiritsira ntchito ndalamazo. Mwambo wa chikondwerero cha mulako wa alomwe wa chaka chino wagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 280 miliyoni kwacha. Abwana anthu amafusa kuti kodi chifukwa chani nthawi zonse anthu inu alomwe mumakumana chaka ndi chaka kupanga mwambo umenewu. Ndiye tiyenera kudziwa kuti ife timakumana chaka ndi chaka kuti tiziphunzitsana komanso tizindikira chikhalidwe cha makolo athu. Monga tikudziwa kuti tili ndi magule osiyanasiyana amene enanso taona kale ndipo enanso tiaona chigawo chimene chikubwerachi. Komanso ife timapanganso nsembe imene timapereka kwa Mulungu kumwamba kuti azidalitsa ndi kuthesera mavuto athu. Your Excellency, pomwe ndikumaliza malonje amenewa bwana, ndati ndikudziwitseni kuti mwambo wa chaka chino tinakonza kuti tigwiritsa ntchito ndalama zosachepera 280 miliyoni Malawi kwacha. Your Excellency, at an appropriate time tizapanga ripoti imene tizabweretse ku office kwanu kukudzani mmene tagwirira ntchito imeneyi. Your Excellency. Dziko la Scotland lati ndilodzipereka pothandiza ntchito yopiritsa patsogolo maphunziro komanso ntchito za umoyo mdziko muno. Nduna yaikulu ya ku Scotland a John Sweeney ndiyo yanena izi pamene inayendera ntchito zosiyanasiyana zomwe boma lake likuthandiza pa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences ku Hesi mu mzinda wa Blantyre. George Banda ali ndi nkhani yonse. Polankhula atamaliza kuyendera ntchito zosiyanasiyana zomwe boma la dziko la Scotland likuthandiza pa sukulu ya ukachenjede ya ku Hesi, a Sweeney ati boma la dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu ntchito zosiyanasiyana za maphunziro, zomangamanga komanso za umoyo. Iwo anati kudzera mu mgwirizano wa maiko awiriwa omwe ndi wa zaka 20, boma la dziko la Scotland lipitiriza kupereka chithandizo cha maphunziro kwa ophunzira a mdziko muno komanso kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Mawu ake wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya ku Hesi, Profesa Macpherson Malewa, anayamikira boma la dziko la Scotland kamba ka chithandizo chosiyanasiyana chomwe boma la dziko la Scotland limathandiza sukuluyo. Mgwirizano wathu ndi boma la Scotland ndi imodzi mwa magwirizano, zipangano, ma partnership apa mambo akambiri sedi. Ndi partnership yoti amakhala kuti supporta mwa zaka zambiri poona zomwe takhala tikupempha, ani ndipo tikapempha zinthu akatipasa ma resources timachita deliver. So ndiwokondwa kwambiri chifukwa zinthu zomwe timapempha kuti atithandize timaonetsetsa kuti ndidi zili kuoneka kumaso kwa anthu. Scottish government imaona kuti ndidi zomwe anatipempha kuti tipange zija azipangadi bwinobwino ndifake amapitiriza abe kumatithandiza. So kwa ife ndi chinthu chapamwamba kwambiri kuti mkulu wa dziko Scotland kuganiza zobwera kudzayendera ife ku Hesi kudzaona ma project ena amene akutithandiza nawo ndi chinthu chapamwamba kwambiri kwa ife anthu a ku Hesi. Ulendo wa nduna yoyamba ya mdziko la Scotland kuno ku Malawi uthandiza kupititsa patsogolo ubale komanso ntchito zachitukuko zosiyanasiyana pakati pa maiko awiriwa. George Banda, MBC, Blantyre. Mafumu mdziko muno ati nkofunika kuti njira za makolo zotetezera zachilengedwe azitsindikize m'mabuku komanso malamulo osamalira zachilengedwe.
ena mwa mafumuwa omwe ndikuphatikizapo mfumu Tengani ya kunsanje komanso Mkumbira ya kunkhata Bay anapereka pempholi kuzokambirana zofuna kubweretsa pamodzi nzeru za makolo komanso za sayansi ku ntchito zosamalira za chilengedwe. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa zokambiranazi mfumu yaikulu Tengani yochokera mboma la Nsanje idati kutsindikiza komanso kukhazikitsa mfundo za makolo zotetezera za chilengedwe kuli ndi kuthekera kothandiza anthu pakadali pano komanso mibado yomwe ili mkuza. Pakali panopo chikhalidwe chitukuma chisunga mmutu kotero kuti amene akuchidziwa kwambiri akangomwalira ndiye kuti ziru zichapita nazo. So titakhala kuti tikumazilemba ndiye kuti ana obadwa sadzasowaso kuti agogo ali pati andifotokozere azingowerenga mabuku. If anything azingopanga verify kunena kuti kodi nimawerenga zakuti zimachitikadi. Akuluakulu natsimikizira kuno kuti zimachitikadi mumwenaso mumapereka zitsanzo. Ndiye zimenezi zofunika kwambiri. Zokambiranazi zikuchitika pamene dziko la Malawi likugwira ntchito ya kauniuni otchedwa National Ecosystem Assessment yomwe cholinga chake ndikufuna kubweretsa pamodzi nzeru za sayansi komanso za makolo ku ntchito zosamalira za chilengedwe. Ndipo mawu ake mkulu woyendetsa ntchitoyi kuchokera ku sukulu ya ukachenjede ya Lowana Mayi Alice Kamwamba adagwirizana ndi mafumuwa ponena kuti ngakhale boma likuyesetsa komabe pali kusalira. Tili chikhulupiriro chena kuti government izitenga zimenezizi ndikuzigwiritsa ntchito chifukwa chonena kuti ma policies ngati azigwiritsa ntchito zimenezi ma policies za biodiversity akhala okuti akupangidwa ndi za sayansi koma mfundo za sayansi upangiri wa sayansi komanso upangiri wa nzeru za makolo athu. Ndeno ndi chinthu chabwino kwambiri kuona kuti chikhoza kusintha upangiri komanso maefort amene boma likupanga poonetsetsa kunena kuti zachilengedwe zikusamalidwa moyenerera. Mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku nduna osamalira za chilengedwe a Moffat Manase anati boma ndilozipereka poonetsetsa kuti likubweretsa pamodzi nzeru za makolo komanso za sayansi ku ntchito zosamalira za chilengedwe. Zathuwo amene akugwira ntchito imeneyi ya ecosystem assessment atiudziwitsa kuti atipatsa ma recommendations zimene zakuti tithandizira kukoza ndondomeko yoti zimezi zikafike kwa amene amapanga ma policies. Cholinga chakuti tithe kusintha mmene timapangira ma budget athu ama ministries kweni ku Ministry of Natural Resources. Cholinga chakuti anthu azitha kugwiritsa ntchito zimene tapeza kuno azitha kugwiritsa ntchito kwa kuzipanga implement tsiku ndi tsiku. Pamapeto pa zokambiranazi mfumu yaikulu Tengani yochokera mboma la Nsanje, mfumu yaikulu Mkumbira yochokera mboma la Nkhata Bay, mfumu yaikulu Makanjira kuchokera ku Salima komanso anthu omwe amayang'anira za chikhalidwe magulu za chikhalidwe monga amulako wa Alomwe anati ndiokhutira kuti tsopano nzeru za makolo zotetezera za chilengedwe aziphatikiza ndi nzeru za sayansi posamalira za chilengedwe. Chisomo break, MBC Mangochi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika walengeza za maphunziro aulere a primary ndi secondary kuyambira Januwale chaka chamawa. Dziko la Scotland lati lidzipereka pothandiza ntchito yopiritsa patsogolo maphunziro komanso ntchito za umoyo mdziko muno. Ndipo bungwe loona za magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama la Moscow lati kuchepa kwa anthu omwe ali mmasako osiyanasiyana kukulepheretsa kupititsa patsogolo khalidwe losunga ndalama. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la Malawi Red Cross Society lapereka zipangizo za chipatala zosiyanasiyana pa chipatala chaching'ono cha Chiwamba kwa mfumu yaikulu Chimutu mboma la Lilongwe. Zipangizozi ndi zothandiza pa ntchito yolimbikitsa kupewa kufala kwa matenda a kolera. Izi zadza pomwe mderali mwapezeka munthu mmodzi ndi nthenda ya kolera masiku apitawa. Zambiri mu ripoti ili la Chisisimoyo. Dera la Chiwamba lili moyandikana ndi tauni ya Lilongwe ndipo pa 8 mwezi uno wa Oktoba derali munapezeka munthu mmodzi ndi nthenda ya kolera.
Izi ndi zomwe zachititsa bungwe la Malawi Red Cross Society kuti lipereke katundu osiyanasiyana pa chipatala chaching'ono cha Chiwamba. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu aku bungweli a Francis Liati Phiri, zipangizozi zilimbikitsa ntchito zothandiza kupewa kufala kwa nthenda ya kolera. Lilongwe District Health Office inapereka ripoti kuti kulilongwe kwapezeka ndithu anthu amene akuaganizira kuti ali ndi matenda amene wa kolera, ena anapezeka ndithu ali positive ena negative malingana zotsatira zakuja kulamba. Pachifukwa ichi ife ngati bungwe tinaona kuti ndikofunika kuti tithamange kudzathandiza zathu akuno ku Chiwamba ndi katundu amene angathandizire pokonzekera matenda amenewa akolera. Zina mwa zinthu zomwe bungweli lapereka ndi mankhwala a chlorine, sopo ochapira, ndowa zosungira madzi komanso zodzitetezera pogwira ntchito. Othandizira mkulu wa pa chipatalachi Athandiwe Kabambe atali ndi chikhulupiriro kuti katunduyi athandiza kuchepetsa kufala kwa nthenda ya kolerayi. Tikhala ndi kuthekera kothandizira kuti kolera amene asafale, makamaka sopo amene alandira ndoti anthu azisamba m'manja, chlorine tizipanga disinfect, komanso kuthandizira kuti anthu azimwa madzi otetezeka chifukwa tikagawa chlorine amene alandirayo, ndiye kuti zithandizira kuti kolera asapezeke kwambiri ngati Chiwamba. Pakadali pano, unduna wa zaumoyo wayamba kulimbikitsa njira zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa kufala kwa nthendayi munyengo ya dzinja ikodzayi. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Konsolo ya boma la Rumpi yati ili ndi chikhulupiriro kuti manja omwe analipa chiopsezo cha njala kamba kakusagwa bwino kwa mvula tsopano akhala ndi chakudya chokwanira potsatira ulimi wa nthilira omwe akulimbikitsa mbomali. Musasecheyo ali ndi ripoti. Vuto la kusowa kwa chakudya lomwe dziko lino likukumana nalo mwazina ndi kamba kakusintha kwa nyengo komwe kumakhuza ntchito za ulimi. Ichi ndi chifukwa chake nkofunika kulimbikitsa ulimi wa nthilira. A Sergeant Jumbo kusikimu ya Parasiro kwa mfumu yayikulu Chikula Mayembe boma la Rumpi akuti kupatula kuthana ndi vuto la kusakhazikika kwa mvula, ulimi wa nthilira umathandiza kuti alimi azilima kangapo pa chaka. Chilala ndi kuchepa kwa mvula kuja ndi kulima amene talimira tiona kuti tichepesa njala, komanso mmene monso tipeza monso kandalama chifukwa mmenemu tithakodesako chimanga ngati cha mondokwa, komanso tinazalaso mbewu yakasakaniza ngati nyemba, ndiyo timenemo tugulisako pang'ono kuti kathandize ngati mavuto ang'ono amayimba mwathumu. Mkulu woona za ulimi ku Rumpi a Hastings Nyirongo akuti ndondomeko yapadera ya ulimi wa nthilira yomwe undunawu unakhazikitsa yathandiza kuti alimi ambiri atenge gawo kusiyana ndi mmene iwo anayilekezera. Maplani athu ndi chilinganizo chonena kuti tilima malo ochuluka pafupifupi 3,248 hectares, komano tapyolera penepopo pano patuthamangira ma 3,500 chakuti, zomwe zikusonyeza kuti alimi athu ayikapo mtima kwambiri, kotero ife tikuyamikiranso kwambiri boma pobweretsa thandizo ngati limeneli lomwe tikutha kuona kuti tatilapitirira zitithandizira kwambiri kuti dziko lino lichepetse njala komanso anthu akhale ndi chakudya, akhale ozidalira pa nkhani ya chuma. Ndondomekoyi imathandiza kuti alimi apeze zipangizo za ulimi, kupereka upangiri wa malimidwe, kuphunzitsa alimi kutenga ulimi ngati bizinesi ndi zina. Musasecheyo, MBC, Rumpi. Munkhani za malonda. Bungwe loona za magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama la MONUSCO lati kuchepa kwa anthu omwe ali m'masako osiyanasiyana mdziko muno kukulepheretsa kutukula khalidwe losunga ndalama lomwe akuti lingamathandize anthu pa nthawi yosowa pogwira. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MONUSCO Alelo Banda ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wokumbukira tsiku losunga ndi kubwereketsa ndalama. Trinity Kaphantengo ali ndi ripoti. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MONUSCO Alilo Ibanda, mabungwe osunga ndi kubwereketsa ndalama amagwira ntchito yayikulu kumbali yopititsa patsogolo moyo wa Malawi makamaka ku nkhani za chuma. Abanda ati ngakhale zili chonchi kusatenga nawo gawo kwa anthu pa nkhani yosunga ndi kubwereketsa ndalama kukulepheretsa chitukuko cha masako kumbali yothandizira anthu. Choyambirira ndi nkhani ya anthu kusamvetsetsa kuti sako ndi chani. Amangoyona ngati sako ndi kumaloko kuti azikangobwereka ku ndalama
sadziwa kuti sako ndi malo amene timasunga ndi kubwereka. Komanso amalawi ambiri timafuna kumalo kumene tikangongola ndalama, koma tikanena kuti mukalowa sako muzisunga muzibwereka, anthu amaona kuti mwene zikuchedwa, amafuna zinthu zapompopompo. Ndiye zimenezi ndi zimene zikupangisa kuti tikangana mamembala asako ndikupanga compare ndi anthu amene tili Malawi muno, nambalayo ndiyotsika. Colonel Alinine Simwaka, yemwe ndi mkulu woyang'anira masako a mchigawo chapakati, wati kupititsa patsogolo ntchito za sako kungathe kukweza chuma cha dziko lino komanso kuthandiza Malawi mu nyengo yomwe athodwa. Iye anatsindikanso kuti chithandizo chomwe asakowo apereka ku chipatala chakulikulu la polisi chikusonyeza kuti masako amathandiza ngakhale anthu omwe simamembala, zomwe zikupititsanso patsogolo ngodya zawo zothandiza anthu. Community, kuthandiza community yomwe tikukhala. Ndiye leloli tinasankha kuti tizathandize ku chipatala cha ku polisi ku area 30. Chithandizo chathu ndichokwanira ndalama 13,612,000 koma ndizogulira zipangizo za uchipatala. Ndiye chiyembekezo ndichoti chithandiza mamembers athu omwe ali a polisi sako mabanja awo, komanso anthu omwe si mamembers ozungulira area 30 ino omwe amathandizika uchipatala chimenechi. Pakali pano dziko la Malawi akuti lili ndi masako oposera 40 ndi mamembala pafupifupi 300,000. Masako a mchigawo chapakati anakumbukira tsikuli pamutu oti kugwirizana kuti dziko litukuke. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Bungwe lomwe likukonza mpikisano wachiphadzuwa cha dziko lino lati likufuna lipeze kuchokera kwa mpikisanowu msungwana yemwe ali wokongola, wodzikhulupirira komanso wanzeru yemwe angakwanitse kuyimirira komanso kudziwitsa za ubwino wa dziko lino ku mayiko apa dziko lapansi. Ofalitsa nkhani za bungweli a Stephen Ndala ndiye wayankhula izi ku Blantyre pamwambo omwe amasankha ziphadzuwa 12 pa asungwana 26 omwe amatenga nawo mbali pa mpikisano. Zambiri mulipoti ili. Mwambo osankha chiphadzuwa cha dziko lino unali wokongola wapamwamba ndipo wosayiwalika omwe posachedwa apa aveke mwinjiro wa chiphadzuwa cha chaka chino cha 2025. Asungwana 26 ochokera madera osiyana mdziko muno ndomwe amachita nawo mpikisanowu, koma 12 ndomwe awasankha kuti akapikisane ku ndime yotsiriza mu mzinda Lilongwe pa 13 December chaka chino. A Stephen Ndala ndofalitsa nkhani za bungwe loona za chiphadzuwa mdziko muno. Panopa Miss Malawi panopa ndiyo sinthika tabwera mwanyiwani tikufuna tisinthe ma communities athu, right? So mutakuona tsikana even amene tinasankha ndatsikana kuti sukulu adachita bwinobwino komanso kupatula pamenepo ndi anthu kuti ena ali ndi organization kale, ena ali pa zintchito akusintha madera amene akuchokera, zikuchita kusonyeza zokha kuti tikufuna zinthu zoti anthu oti atha kutithandiza kusintha madera athu. Asungwanawo anachitanso mpikisano wovina gule wa chikhalidwe cha makolo komanso anavala zomwe zimaonetsa zambiri zokhudza chikhalidwe. Pamwambowu mmodzi mwa akatswiri oyimba Rashile anasangalatsa anthu omwe anafika kumalowo poyimba nyimbo yake yodziwika kwambiri yotchedwa Tiziyamba Ndife. Ndipo anthu omwe anali nawo pamwambowu kuphatikizapo mneneri Mary Bushiri, akuluakulu a chipani cha DPP, Mai Mary Navicha, a Noel Lipipa, a Elvis Todi, a Jomo Osman ndi a Macpherson Ndalama. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Mutharika walengeza za maphunziro aulere a primary ndi secondary kuyambira Januwale chaka chamawa. Dziko la Scotland lati lidzipereka pothandiza ntchito yopititsa patsogolo maphunziro komanso ntchito za umoyo mdziko muno. Ndipo bungwe loona za magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama la Moscow lati kuchepa kwa anthu omwe ali m'masako osiyanasiyana kukulepheretsa kupititsa patsogolo khalidwe losunga ndalama.
pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Mwanzo bwana inosema uno yafika santhaja kupatana